Productions. Z. So that mess away. Anyị na-asụfu n'ogene, you know what I mean? Ji fụrụ na-ejide ngene, you know what I mean? Adịrị elimeli ka udene, you know what I mean? Igbo boy fresh to the socks, you know what I'm saying? Anyị na-asụfu n'ogene, you know what I mean? Ji fụrụ na-ejide ngene, you know what I mean? Adịrị elimeli ka Una welcome back on top the night show. In case you never understand, We don shoot film finish now. Hello, somebody dey on the line. Godwin, good evening from Minna. Good evening. How you dey, my brother? Good evening. I'm fine. And you? We are very fine. We dey fine. Chook mouth for wetin we dey discuss. You okay? I'm on that na matter. That na Minna. Godwin. Good evening. Good evening. We dey hear you. Again. Ngwa talk. Chook mouth for the talk. I'm fine, oh. Our na matter dey very, very complicated, oh. Okay. But if na you, wetin you go do? But if na me, eh? I go. Good evening. Good evening. They are going to If na me, eh? I go like make she go back prison, oh. Okay, thank you, Godwin. Ngwa, bye bye. So, tom, bom, bom. These are voices from the other side. Abeg, before una call, before una call, make una try reduce una TV volume. Oh, if you do that, you will make heaven. Yes. Thank you. One hand. One hand. In case you just dey join us, we dey discuss matter wey be say concern Dan and Anita. Anita for the second to the last time, because I fit go talk am again. Yes. Make I explain am to you how e take happen. Dan and Anita, na boyfriend and girlfriend na im dem be for school. Meanwhile, Anita mama and papa na lawyer na im dem be. Wetin you call the name of their law? Ebony and Ebony. Ebony law. Ebony and Ebony. Anita mama na lawyer. Anita papa too na lawyer. Na im dem be. Now, Anita come go tell the parents, tell the parents say Dan rape am. Dan rape am for school. Their brain burst. They're busting their brain. Now their brain scatter. Yes. Dem drag the matter go court. As dem two be lawyer now, this one na big lawyer, this one na big lawyer. Ginger, ginger. Na so dem ginger throway the boy for 5 years in prison for rape wey e be say dem say the guy do. Now, na later, later, like after 2 years, after the boy don spend like 2 years for inside prison, dem come find out say the boy dey innocent. He no rape, he no do anything. Why the girl, he come go report to him papa say, actually, say the boy dey innocent, the boy no rape am. Dem come ask am, but why in the first place? Why in the first place you lie against this boy? He say, because no, the boy no dey give am attention. And all that. I did this to jolt him to reality. Na im make. So, okay, now, as the matter dey, according to law, yes, for the gist wey dey ground, if dem carry the matter go back court, Anita dey enter. Yes. Go enter back prison, serve the remaining time wey e be say dey for the prison sentence, meaning say e go remain 3 years wey she go serve. Yes. Then the boy, Dan, go comot from prison. But the question wey come dey there now, wey dey hard, if you be Anita mama and papa, you go carry Anita, you go carry your daughter go court, go talk true, go talk true, make dem put am for prison. Yes. Abi you go kuku allow the boy wey don start the thing to just, make you kuku finish am, to end am. Na im be wetin we dey discuss. So our phone numbers dey on top your TV now. Make una call us to make for discuss this matter. You fit send us tweet message. You fit send us tweet message too. Ngwa Katim. Tunde Lawal say, yes, so I go take Anita to the police while the innocent boy is freed. Or God intervention. Wetin that one mean? Yeah, or God intervention meaning say na mean say you no go talk anything. Then somehow, somehow the boy go come. Wetin be God intervention? Na God intervention no dey this one. No. Na your hand na e dey. That's it. G Money Tosan to Danladi say, of course, I will have to take her to serve the sentence. You see, e dey easy for people to talk. Do you know when you just carry that thing comot from my mouth just now? It's so easy o. E dey easy for person to open mouth say, why not? Im go do am. Why not? E dey easy for una to talk say, I go just carry am go prison. What's there? She dey wrong. I will carry her go. It's easier said than done. Imagine that your pikin wey you love well well. Honestly. Maybe the only child or And maybe na only child. Wey be say na your only child come lie to you, give you. So you now go happy. As you carry that, your one and only. Because by then, no be only you again, your family member go come involve. Exactly. Yes. I tell you, everybody And maybe when you don come carry the girl now, go prison, your family members will come meet you. How can you be so callous? Thank you. How can you be so wicked? You are wicked. Oh, you are wicked. Your How can you do this? Your only child. God will judge you God will inside judge this you. matter. Why? Why will you do that? The mistake has been done already. Let us allow. Hi. According to that guy, Lekan wey call, he say he go allow make the For family name. Make for family name, make the boy dey prison. Maybe after the prison time, you come call the boy say, because and now check am. How you wan compensate am? Him whole life don finish. In school, in normal time wey suppose spend time for school. And in fact, the experience alone don mess up. Experience alone don mess the guy brain. The guy life don scatter. Except say na person wey be say God don say, okay, no matter wetin happen, no, your case go dey different o. Your grace na unlimited. Na unlimited because e no get anybody wey go prison come outside remain the same. Remain the same. Even if na 1 month. My brother, it's not the same. You can never. This one na, e don dey 2 years already. You know how many people don beat am for inside prison? Okay, but you think am? You say no get anybody wey go go inside prison, come and remain the same. Now you wan send your daughter go for 3 years. Hey, now. Make she go learn. Imagine how she go be if she come out. Make she go learn. No, at least make she go learn. No, make she go see the end of that thing wey she start. Play, play. Anyway, e dey easy to talk o. Yeah. Anyway, good evening, biko. Good evening, ma. Evening. Makwa. Oh, join me. How is you? Maureen, this is your spelling of your Maureen, eh? Maureen. How you dey? E just fine, no, thank God. Okay. You know, it's kind of landlord and tenant show, right? All right. Oh. All right. You dey watch am? You dey watch show? You get light? Okay. Okay. I wan talk about our landlord. I talk about your landlord. Okay, our landlord, month never even end. He don come dey worry us like make we ready o, say na so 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 month o. They give us arrears against the month wey be say never even reach. Okay. So in this situation, na how we fit use handle am? Now, because this worry us, like our ceiling one don fall since last year. We don even tell am say, see o, see o, he say he go do am, he go do am up till now. Whether we fit do the ceiling, then when we wan pay am the rent, we fit remove the money from there because time wey we pack in the room now, the frontage bin dey leak water, even the rain dey fall, water dey enter. So I come call somebody to do am. When I tell am, he say we no tell am, we no give am, we no tell am say the frontage dey leak. So I just leave that one. So this thing is for inside house, I no wan do am. I dey wait till when he do am. You see, that ceiling wey you no wan do, wey you dey wait make him do am. Yes. Now, it's an uvukuvation. Yes. Now, that uvukuvation now, if you check the teke teke mene passe, and the pestillation, and the pestillation aqua of the higi haga, you will find out that there's a crincum crancum around your talidon. Yes. Okay. You understand? Now the corner of that headache, yes, it will now give it a way that even Sia cannot take them to Rio Olympic. Yes. Olamide sef will now be seeing Shakiti Bobo, Shakiti Bobo, Yo Bobo, Wero Balende. It no go fit. And it will now cause petty pettyism. Yes. Now, the road sef, they no go tar the road. Government go, they go put a complaint. Light sef no go dey house. No. You understand? So even in Turkey, their president now said, "Ah, no, why will Obama do that? Why?" If Adele now said, "Hello from the other side." Even in the Democratic Republic of Congo, where Papa Wemba die, even, they no even fit put mouth inside the matter. You understand? The thing just scatter. Thank you. Everything is just like a circle of water. It's a circle of water. Even, oh, the song was a hit. I'm telling you, back to back. Back to back. Years after years. Your landlord has taken over. Yes. Hello, good evening. Hello, good evening. How you dey, my sister? I'm fine. Wetin you want follow us now? You want chook mouth for the topic, abi? Yes. Abeg, chook mouth. We dey hear you. Amara. My name is Amara. I'm calling from Enugu. Amara, kekwan? Enugu. Ọ dị mma o. Ndị be gị kwan? Arụ dị ha ka ndị nke gị mma o. Ee, arụ wee dịsị afa. Iwe nọọsụ ka ịkpọ anyị, o? Nsị ka m kpọọ unu ka m mara ka unu mere o. Ee, nne, anyị pasa aka Passat nwanne. Afọ m ya, unu kajara akaja. Ehe, ngwanụ, talk to us. Ọ bụrụ m, honestly, I will take that girl to court. How many children you get? How many children you get? Na one o, only girl o. So you mean say if na that, wetin be your pikin name? Mmasi Chukwu. So now, how old is Mmasi Chukwu? It's 3 months now. Now, imagine say na Mmasi Chukwu na him do that thing. And na the only pikin wey you get. You go carry Mmasi Chukwu go prison? Hey, Ijakwa. Ọ bụrụ ndị pikin, Akwa ya? Kọmekado. They talk that you go carry am go or not? If na only pikin, I no go carry go. But if Even na five girls wey I born, I go carry go. So you no go carry your pikin go, make that boy just sit down inside prison, rot for nothing. But I go compensate the guy. How you go take compensate am? I go still compensate am. How? How? I use style compensate am now. How? Wetin be the style? Talk now. You go marry your daughter? M ga-ewere ego compensate enyi ya nụ. How? You go use money compensate am? Yes, now. How much? How much? Any amount o request. 37,500,000. Osa, he laugh. Amara, ngwanu, good night. Amara, we hear say Fulani herdsmen dey disturb una, na true? I don't know. Me, I dey Enugu town, no. I no wan know. You dey look, good night. You dey look your Mmasi Chukwu. You dey look your Mmasi Chukwu. From Abuja, good evening. Ene. Yeah, good evening, Kadim. Ah, good evening, sweet girl. Yeah, my name is Ene. Yes. Ene Aile. Very fine, thank you. Engineer. Are you with me? I am with you. Ene, where you come from? I'm calling from Airport Road in Abuja. Airport Road for Abuja. I been stay for that place. I been stay for Lugbe before. What's your address? Me and you will be shocked. We can just appear at your domot. You say wetin? Na Lugbe you dey? Federal housing, yes. Me sef, I been live for that federal housing for Lugbe before. So you know her house. That's what you're saying. So where you dey now? Where you dey live now? Ah, I dey Cameroon now, so I dey follow you talk so now. Oya, chook mouth for this talk wey we dey talk. Okay, what would I say now? I'm not all that a honest person. Oh. I'm just your average Nigerian person. Wow! And may God will bless you. I talk, talk. Ah. Honestly, oh, I'm just your average Nigerian person. I never born pikin, but me, I just imagine say if I get child now, I go come get mind. Carry my pikin, bring am out where people go crucify and send am go prison. E no go easy o. So, e dey easy. So you no go carry your pikin go court, go prison? Honestly, I will not o, I will not. But we go go back, go visit the boy. Make we just, we go try and sort the issues. Now, you know how we dey do our things for Naija now. No, we don't know. We no know. We dey Cameroon. Ah, Katim, are you sure? Ah, we don't know. Don't look us like this. We don't know. Okay, Easy Beat know how we dey do things for Naija. Help me ask am. Yes, of course, of course. I support you. Easy. Easy, how you dey now? Yeah, I dey fine. Good evening. Fine boy, no pimple. Oh, shit. Star boy. Ene. Star boy means star girl. Ene, where you come from? I'm an Igbo girl. I'm from Enugu State. Why your name come be Ene? Okay, it's actually my surname, but the thing has overtaken my name where I work. What is your name? I don't even remember my name again now. Wetin be your name? My name na Oluchi. Ehen. Oluchi Ene. Nwachi. I come dey think say, na make me come dey ask you, Ele, ngini, I think say na from Kogi State you come from. Ngwanu, Ene, good night. I don't know. All right, thank you. How your boyfriend? Ah, how about you? Abeg o. Uh-uh. How, oh, you no get boyfriend? You say you are the average Nigerian. And you dey lie. Hmm? You no get boyfriend? As an average Nigerian. How many boyfriends? You no get boyfriends? There's nothing wrong with me now. Now they ask you, how many boyfriends you get? How about you? I get them on different class. The one wey As an average Wait, wait, as an average Nigerian girl. The one wey dey buy recharge card. I can see, you know wetin time dey talk now. So that mess away. Anyị na-asụfu n'ogene, you know what I mean? Ji for ready, stingene, you know what I mean? Adịrị elimeli ka udene, you know what I mean? Igbo boy fresh to the socks, you know what I'm saying? Anyị na-asụfu n'ogene, you know what I mean? Ji for ready, stingene, you know what I mean? All right, una welcome back on top the night show. In case you never understand, We don shoot film finish now. Hello, somebody dey on the line. Godwin, good evening from Minna. Good evening. How you dey, my brother? Good evening. I'm fine. And you? We are very fine. We dey fine. Chook mouth for wetin we dey discuss. You okay? I want that na matter. That na Minna. Godwin. Good evening. Good evening. We dey hear you. Again, ngwa talk. Chook mouth for the talk. I'm fine, oh. Our na matter dey very, very complicated, oh. Okay. But if na you, wetin you go do? But if na me, eh? I go. Da God in That's the highest. If na me, eh? I go like make she go back prison o. Okay, thank you, Godwin. Ngwa, bye bye. Two tom bombo. These are voices from the other side. Abeg, before una call, make una try reduce una TV volume. Oh, if you do that, you will make heaven. Yes. Thank you. One hand. One hand. In case you just dey join us, we dey discuss matter wey be say concern Dan and Anita. Anita for the second to the last time, because I fit go talk am again. Yes. Make I explain am to you how e take happen. Dan and Anita, na boyfriend and girlfriend na im dem be for school. Meanwhile, Anita mama and papa na lawyer na im dem be. Wetin you call the name of their law? Ebony and Ebony. Ebony law. Ebony and Ebony. Anita mama na lawyer. Anita papa too na lawyer. Na im dem be. Now, Anita come go tell the parents, tell the parents say Dan rape am. Dan rape am for school. Their brain burst. They're busting their brain. Now their brain scatter. Yes. Dem drag the matter go court. As dem two be lawyer now, this one na big lawyer, this one na big lawyer. Ginger, ginger. Na so dem ginger throway the boy for 5 years in prison for rape wey e be say dem say the guy do. Now, na later, later, like after 2 years, after the boy don spend like 2 years for inside prison, dem come find out say the boy dey innocent. He no rape, he no do anything. Why the girl, he come go report to him papa say, actually, say the boy dey innocent, the boy no rape am. Dem come ask am, but why in the first place? Why in the first place you lie against this boy? He said, because no, the boy no dey give am attention. And all that. I did this to jolt him to reality. Na im make. So, okay, now, as the matter dey, according to law, for the gist wey dey ground, if dem carry the matter go back court, Anita dey enter. Go enter back prison, serve the remaining time wey e be say dey for the prison sentence, meaning say e go remain 3 years wey she go serve. Yes. Then the boy, Dan, go comot from prison. But the question wey come dey there now, wey dey hard, if you be Anita mama and papa, you go carry Anita, you go carry your daughter go court, go talk true, go talk true, make dem put am for prison. Yes. Abi you go kuku allow the boy wey don start the thing to just make you kuku finish am. To end am. Na im be wetin we dey discuss. So our phone numbers dey on top your TV now. Make una call us to make for discuss this matter. You fit send us tweet message. You fit send us tweet message too. Ngwa Katim. Tunde Lawal say, yes, so I go take Anita to the police while the innocent boy is freed. Or God intervention. Wetin that one mean? Yeah, or God intervention meaning say na mean say you no go talk anything. Then somehow, somehow the boy go come. Wetin be God intervention? Na God intervention no dey this one. No. Na your hand na e dey. That's it. G Money Tosan to Dan Ladi say, of course, I will have to take her to serve the sentence. You see, e dey easy for people to talk. Do you know when you just carry that thing comot from my mouth just now? It's so easy o. E dey easy for person to open mouth say, why not? Im go do am. Why not? E dey easy for una to talk say, I go just carry am go prison. What's there? She dey wrong. I will carry her go. It's easier said than done. Imagine that your pikin wey you love well well. Honestly. Maybe the only child or And maybe na only child. Wey be say na your only child come lie to you, give you. So you now go happy. As you carry that your one and only. Because by then, no be only you again, your family member go come involve. Exactly. I tell you, everybody And maybe when you don go carry the girl now, go prison, your family members will come meet you. How can you be so callous? Thank you. How can you be so wicked? You are wicked. Oh, you are wicked. Your How can only you do daughter. this? Your only God will child. judge you God will inside judge this you. matter. Why? Why will you do that? The mistake has been done already. Let us allow. Hi. According to that guy, Lekan wey call, he say he go allow make the For family name. Make for family name, make the boy dey prison. Maybe after the prison time, you come call the boy say, because and now check am. How you wan compensate am? Him whole life don finish. In school, in normal time wey suppose spend time for school. And in fact, the experience alone don mess up him. Experience alone don mess the guy brain. The guy life don scatter. Except say na person wey be say God don say, okay, no matter wetin happen, no, your case go dey different o. Na unlimited. Na unlimited because e no get anybody wey go prison come outside remain the same. Remain the same. Even if na 1 month. My brother, it's not the same. You can never. This one na, e don dey 2 years already. You know how many people don beat am for inside prison? Okay, but you think am, you say you no get anybody wey go go inside prison, come and remain the same. Now you wan send your daughter go for 3 years. Hey, now. Make she go learn. Imagine how she go be if she come out. Make she go No, at least make she go learn. No, make she go see the end of that thing Make she go see the end of the thing wey she start. Play, play. Anyway, e dey easy to talk o. Yeah. Anyway, good evening, Biko. Good evening, ma. Evening. Makwa. Oh, join. How is you? Maureen, this is your spelling of your Maureen, eh? Maureen. How you dey? E dey fine o, thank God. Okay. You know, if kind of landlord and tenant show, right? All right. Oh. You dey watch am? You dey watch show? You get light? Okay. Okay. I wan talk about our landlord. Oya, talk about your landlord. Okay, our landlord, month never even end. He don come dey worry us like make we ready o, say na so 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 month o. Dey give us awareness against the month wey be say never even reach. Okay. So in this situation, na how we fit use handle am? Now, because this worry us, like our ceiling wey don fall since last year, we don even tell am say, see o, see o, he say he go do am, he go do am up till now. Whether we fit do the ceiling, then when we wan pay am the rent, we fit remove the money from there, because time wey we pack in the room now, the frontage bin dey leak water, even rain dey fall, water dey enter. So I come call somebody to do am. When I tell am, he say we no tell am, we no give am, we no tell am say the frontage dey leak. So I just leave that one. So this thing is for inside house, I no wan do am. I dey wait till when he do am. You see, that ceiling wey you no wan do, wey you dey wait make him do am. Yes. Now, it's an uvukuvation. Yes. Now, that uvukuvation now, if you check the teke teke mene passe and the pestillation and the pestillation aqua of the higi haga, you will find out that there's a crincum crancum around your talidon. Yes. Okay. You understand? Now the corner of that headache, yes, it will now give it a way that even Sia Sia cannot take them to Rio Olympic. Yes. Olamide sef will now be seeing Shakiti Bobo, Shakiti Bobo, Yo Bobo, Wero Balende. It no go fit. And it will now cause petty pettyism. Yes. Now, the road sef, dem no go tar the road. Government go, they go put a complaint. Light sef no go dey house. No. You understand? So even in Turkey, their president now said, "Ah, no, why will Obama do that? Why?" If Adele now said, "Hello from the other side." Even in the Democratic Republic of Congo, where Papa Wemba die, even, die, they no even fit put mouth inside the matter. You understand? The thing just scatter. Thank you. Everything is just like a circle of water. It's a circle of water. Even, oh, the song was a hit. I'm telling you, back to back. Back to back. Years after years. Your landlord has taken over. Yes. Hello, good evening. Hello, good evening. How you dey, my sister? I'm fine. Wetin you want follow us now? You want chook mouth for the topic, abi? Yes. Abeg, chook mouth. We dey hear you. Amara. My name is Amara. I'm calling from Enugu. Amara, kekwan? Enugu. If una know say una just enjoy the video, the one I just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.